Merhaba arkadaşlar, oyun gemisine hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike 1.6 oynamaya karar verdim. Hadi başlayalım. Dust 2'de oynayalım. Terörist olarak oynayalım. Sesi çok açık. Sesi çok mu açık, bana mı öyle geliyor? Oyun kasıyor mu, bana mı öyle geliyor? İnşallah oyun kasmıyordur. Benim gözüm donarak geliyor. Flash attı. Ananı sikeceğim ama atmayın şu amına koyayım. Saldır saldır. Lan. Ne lan bu? Skor. Gördük geldi. Lan neredesiniz? Kursana da şu yerine. Heh, kazandık lan. Lan şu silahtan niye buraya geliyorum ki be? 4'e çok iyi silah bu. Hem yakınlaştırması var, hem onu sikeyim. Dur. Orada bir kim var? Yok, kullanım gerekiyor. Niye duvara sıkıyoruz? Yok kimse burada. Ben öldürdüm. O arada güvenlik Devam. Lan dur hele. Şu oyunun sesini azıcık kısayım. Daha iyi oldu ya. Bu değil de ben çok öksürüyorum abi ya. Konuşamıyorum öksürmekten. Ananı sik. Ya orospu çocukları sürekli flash atıyorlar. Abi. Bu oyun kasıyor herhalde ya. İnşallah bu oyun kasmıyor. Allah, orada adam var. Bizim adam geberdi çünkü. Rez alın, öleceğim. Ben de öldürmediysem kim öldürdü o adamı? Ölmedim lan. Aha. Bunlar güzelmiş lan. Hani lan bomba bende değil ki zaten. Go. Kaç, hala 1'e 0. Oh yeah. Bir kere öldüm lan ben. Niye onu saymadı? Flash atacak orospu çocukları ya. Ananı sikeyim. Piç. Bomba. Ya ben. Bendeki de şansa bak. Tam çıkıyorum, bomba önüme düşüyor. Yani adam tam bombayı attığı anda ben çıkıyorum. Loz ölür. Bu Loz ölür. Öldürün ha. Aferin. Hoca ben keleşi kullanamıyorum, biliyor musun? Keleş çok sekiyor, ben şey yapamıyorum.
Kur bombayı. Nereye gidiyorsunuz? Aman akodumun gerizekalıları. Ya gerizekalılar. AFMG var mı? Yok hacı ya. Dust 2 kalsın böyle. Biz öldük değil mi az önce? Dur lan bir deneyeceğim biliyor musun? AK-47 AK-47 Türkçe'de keleş. Kalaşnikov. Gerizekalılar gebersin. Bak burası çocukları arkadan vuracaklar. Ben de şöyle çökeyim. Ya orası çocukları. Nereye gidiyorsunuz hemen? Çok öksürüyorum abi ya. Devam. Lan gelsenize. Tek gidiyorum. Vay Allah'ım, nereden soktu bunu? Üçe bir reis. Keleş iyiymiş lan, ben bundan sonra hep bunu aldım. Keleşi bir aldım, 2 kişi indirdim. Bu mal niye peşinde? Lan nerede o merdiven? Ha. Patlayak lan bari. Hayır, nereye koyuyorum? Go. Hadi. Taradık abi. 26'ya 8 öndeyiz lan. Acaba kaç dakika oldu? Bakalım kaç dakika olmuş. 8 dakika. Biraz daha oynayabiliriz. Bir 15 dakika falan olsa tamamdır abi. Toxa mı internet kafeden oynuyor ha. Toxa genelde internet kafelerde oluyor çünkü. Lan şu adamdaki karizmaya hastayım. Şu tipe bak ya. Bak ya. Şu koşuya bak ya. Manyaklara bak ama birbirlerini şey yapıyorlar. Ya Train 32 ya. Al. AK-47 namı değer. Orası çocukları bitirirler. Onlar bitirdiyse ben de bitireyim, hiç zorlamayayım. Evet arkadaşlar, yeni oyunu oynamayacağım. Oyun gemisinden hepinize iyi günler. Eğer akşam izliyorsunuz iyi akşamlar. Eğer gece izliyorsanız iyi geceler. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Lütfen abone olup like atıp ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Oyun gemisi hepinizi seviyor ve saygıyla selamlıyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.